Turn up the bass and make them holler. Oh, kalau posisi jongkok gitu buat nahan lapar itu, Bang. Iya, ganjel perut. Oh. Iya, Bang. Ini ngomong-ngomong apa gue? Kopinya mana, Bang? Kok main HP aja? Belum ngopi juga, lapar juga. Oh. Aduh, sampai topi miring ke peci. Iya. Habis gelar budaya tuh. Oh iya, Bang. Alhamdulillah, Bang, ya, berkah deh, Bang, ya, tadi. Nih berjalan dengan lancar acaranya. Alhamdulillah. Buat ini cara Di markas apa, Bang, namanya? Ini Putra Utama Perguruan Seni dan Budaya Pencak Silat Betawi Putra Utama yang di ini Kong BO dulu tuh, Bang, sejarahnya ada sejarah Kong BO. Yang bisa main silat di kolong Bali itu ya dia. Nah, iya. Jakarta kenal semua. Tuh. Oh, Bang. Selesai ini kita apa ini, Bang, nih? Langsung lancong. Sekarang nih, oh. Wah, Bang, nih kayaknya udah sepi, Bang. Apa ada masih lanjut nih, Bang, acaranya, Masih Bang? kita lanjut di abis Isa. Nah, ntar, Bang, ngomong-ngomong nih, ntar malam nih. Iya kok. Kita tuh ada acara latihannya nih. Acara gabungan silat seni budaya Betawi bersama kok. Kita harus tampil, Bang. Ini buat masa depan turunan kita nih. Tuh. Biar budaya Betawi silatnya maju. Iya. Kalau bukan kita siapa lagi, Bang? Harusnya, Bang. Kita ajak deh yang bocah-bocah mau kan jadi dia persembahan olahraga, Bang. Tuh, bocah-bocah. Ini nih, Bang, nih kalau lagi, Bang. Nah, ini generasi penerus, Bang. Generasi penerus. Pencak silat budaya Betawi, Bang. Udah lama, Bang, di sanggar mengikuti sanggar budaya Betawi. Alhamdulillah, Bang. Kalau dibilang udah lama ya kita baru 10 tahunan deh, Bang. Soalnya sudah berkelana kemana ini? Ya, kita silaturahmi kemana aja, Bang. Karena dengan silaturahmi kan bawa keberkahan, Bang. Iya. Insya Allah tuh, Bang. Bisa kita hapus, Bang. Kita banyak silaturahmi, Bang. Sekarang, Bang. Nah, apa, Bang, namanya? Saya mau bertanya nih, apa Abang dari sanggar mana dan wilayah mana, Bang, berdirinya? Kalau kita nih, Bang, ngomong-ngomong dari Sanggar Gerak Rasa Silat yang baru, Bang, Jakarta Selatan, Bang. Kita di sini silaturahmi dalam acara sunatan dari cucunya Kong BO itu, Bang. Sudah apa namanya, Bang? Jurus-jurus apa aja yang telah diajarkan oleh Tuan Guru Sikilat, Bang? Alhamdulillah, Bang, dari jurus dasar kan, Bang, banyak itu, Bang. Pokoknya ikutin perkembangan aja, Bang. Dari sisa dasar kita naik ke pecahan gitu, Bang. Yang penting kita lihat semangat, Bang. Jangan lupa, Bang, doa juga sama sholat gitu biar kita sejalan, Bang, ya. Aman, Bang, itu, Bang. Kita kan buat olahraga ini jaga-jaga olahraga namanya enak, Bang, buat kesehatan. Buat awet muda ya. Iya. Nah, jadi itu, Bang, gimana, Bang? Abang kayak tongkrongannya, aduh, kakinya nggak bawah sih, Bang, kayak. Aduh, biasanya, Bang, kakinya kalau nggak nampak ini kan, Bang, beda, Bang. Iya. Apa namanya, generasi muda terus berperan baik dan aktif di wilayahnya dalam segi berbudaya, lestarikan dengan satu tujuan bersama ini, yaitu untuk menjaga bersama-sama, karena dikutip oleh sejarah Betawi dan Betawi ini cukup nggak terkenal, tapi kalau disonggel marah, Bang. Ya, makasih, Bang, ya atas informasinya, Bang, ya. Ya. Bang, makasih banyak, Bang. Wabillahi Siap. taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih.